23 თემა. The climate and the nature of Great Britain. დიდი ბრიტანეთის კლიმატი და ბუნება. The climate and the nature of Great Britain. Great Britain is situated on islands. დიდი ბრიტანეთი კუნძულებზე მდებარეობს. Great Britain is situated on islands. It is washed by seas from all sides. ყოველი მხრიდან იგი ზღვებითაა გარშემორტყმული. It is washed by seas from all sides. That's why the climate and the nature of Great Britain is very specific. Ამიტომ დიდი ბრიტანეთის კლიმატი და ბუნება ძალიან სპეციფიკურია. That's why the climate and the nature of Great Britain is very specific. It is not very cold in winter and never very hot in summer. იქ არასოდეს არ ცივა ზამთარში და არასოდეს არ ცხელა ზაფხულში. It is not very cold in winter and never very hot in summer. There is no ice on the lakes and rivers in winter. ზამთარში ტბები და მდინარეები არ იყინება. There is no ice on the lakes and rivers in winter. It rains very often in all seasons. წელიწადის ყველა დროს ხშირად წვიმს. It rains very often in all seasons. The weather changes very often. ამინდი ძალიან ხშირად იცვლება. The weather changes very often. Mark Twain said about America, if you don't like the weather in New England, just wait a few minutes, but it is more likely to have been said about England. Mark Twain-მა ამერიკის შესახებ თქვა, თუ თქვენ არ მოგწონთ ამინდი ახალ ინგლისში, მოიცადეთ მხოლოდ რამდენიმე წუთი, მაგრამ ეს გამონათქვამი უფრო ინგლისს მიესადაგება. Mark Twain said about America, if you don't like the weather in New England, just wait a few minutes, but it is more likely to have been said about England. Besides, Britain is famous for its fogs. გარდა ამისა, ბრიტანეთი განთქმულია თავისი ნისლით. Besides, Britain is famous for its fogs. Sometimes fogs are so thick that it is impossible to see anything within 2 or 3 meters. ხანდახან
ნისლი ისეთი სქელია, რომ შეუძლებელია რაიმეს დანახვა 2 ან 3 მეტრის მანძილზე. Sometimes fogs are so thick that it is impossible to see anything within 2 or 3 meters. The nature of British Isles is picturesque. ბუნება ბრიტანეთის კუნძულებზე თვალწარმტაცია. The nature of British Isles is picturesque. There are many rivers and very beautiful lakes, but there are no great forests on the British Isles. ბევრი მდინარე და ძალიან ლამაზი ტბა იქ, მაგრამ ბრიტანეთის კუნძულებზე დიდი ტყეები არ არის. There are many rivers and very beautiful lakes, but there are no great forests on the British Isles. The mountains there are not very high, but very beautiful. მთები არ არის მაღალი, მაგრამ ძალიან ლამაზია. The mountains there are not very high, but very beautiful. The most picturesque part of the country is highlands in the north of Scotland. ქვეყნის ყველაზე თვალწარმტაცი ნაწილია მთიანი ჩრდილოეთ შოტლანდიაში. The most picturesque part of the country is highlands in the north of Scotland. This is a region of mountains and rivers, small towns and villages. Es მთებისა და მდინარეების პატარა ქალაქებისა და სოფლების რეგიონია. This is a region of mountains and rivers, small towns and villages. In Wales there are also many beautiful mountains and valleys. ასევე ბევრი ლამაზი მთა და ველია უელსში. In Wales there are also many beautiful mountains and valleys. The highest mountain in Wales is Snowdon. ყველაზე მაღალი მთა უელსში Snowdonia. The highest mountain in Wales is Snowdon. Everyone who comes to England says that it looks like one great beautiful park. ყველა ვინც ინგლისში ჩადის, ამბობს, რომ იგი ერთ დიდ ლამაზ პარკს ჰგავს. Everyone who comes to England says that it looks like one great beautiful park. The Englishmen love their country and take care of it. ინგლისელებს უყვართ თავისი ქვეყანა
და ზრუნავენ მასზე. The Englishmen love their country and take care of it. They are very fond of hedges. მათ ძალიან უყვართ ცოცხალი ღობე. They are very fond of hedges. They prefer hedges to ordinary fences. ისინი ჩვეულებრივ ღობებს, ცოცხალი ღობებს ამჯობინებენ. They prefer hedges to ordinary fences. The hedges are very beautiful in different seasons. ცოცხალი ღობე ძალიან ლამაზია წელიწადის სხვადასხვა დროს. The hedges are very beautiful in different seasons.